Nayolang ni nyanya yangu, mama mzazi wa baba yangu. Majuzi akawabariki wanawe, wajukuu, vitukuu, vilembwe na vilembekweza, akiwapa siri yake ya kuishi miaka mingi. Ukoo wake ni zaidi ya watu 190 na tukikadiria miaka yake kuwa kati ya 95 hadi 103. Hakuna nakala yeyote ya wakati alipozaliwa. Nami pia ninamwombea afya, amani na furaha, tena tuwe na siku nyingi zingine za kubarikiwa na hekima yake.